Przysłowia greckie: bez przynęty ryby nie złapiesz. Bezmyślny dzień to stracony dzień. Cierpienie jest nauką. Cierpliwość jest kluczem do szczęścia. Co zrobisz dobrego, co zrobisz złego, wszystko do ciebie wróci. Czyste niebo piorunów się nie boi. Dobra rada zaczyna się od milczenia. Dobre słowo leczy smutek. Dobre słowo nawet węża wyprowadza ze swego gniazda. Dom bez książki to dom bez okien. Duży rozbieg, mały skok. Dwie głowy nie mieszczą się w jednej czapce. Dyscyplina jest matką dobrobytu. Dzisiejszą złość przenieś na jutro. Gdy płonie dom sąsiada, pamiętaj, że twój jest też blisko. Głębie duszy mierzymy wielkością myśli. Głęboka rzeka nie huczy. Głupi człowiek ma serce na języku, mądry język w sercu. Gwiazdy błogosławią mrok, bo on pozwala im błyszczeć. I czarne włosy posiwieją. I Herkul nie poradzi przeciw wielu. Istnieje tyle rodzajów szczęścia, ile ludzkich miar. Język nie ma kości, ale kości łamie. Język prawdy jest zawsze prosty. Kłótnie zakochanych są jak wystrzał, krótkie i głośne. Kobieta jak figę szybko dojrzewa i szybko zasycha. Kobieta woli mężczyznę bez pieniędzy niż pieniądze bez mężczyzny. Kobiety i karabinu nie powierzaj obcym rękom. Kobyłkę najpierw trzeba pogłaskać, a potem ujeżdżać. Kochające serce zawsze jest młode. Koło, które się obraca, nie rdzewieje. Kto bije swego osła, krzywdzi własną sakiewkę. Kto chce być szczęśliwy, musi zostać w domu. Kto ma złą żonę, na pogrzeby nie musi chodzić. Kto przestaje być przyjacielem, nigdy nim nie był. Lepiej być ściganym niż więzionym. Ludzie znają teraźniejszość, przyszłość znają bogowie. Małżeństwo jest złem, którego się wytrwa, ale szuka. Mądry rozumem się zdradzi, a nie wiekiem. Miej zawsze przed oczami koniec swego życia. Na cudzych plecach nawet 100 batów nic nie znaczy. Nadzieja podobna jest do kotwicy, ratuje nas, ale nie uruchamia. Najgorsze rządy są lepsze od anarchii. Nasze smutki są radościami naszych wrogów. Nawet dobra ziemia, gdy leży odłogiem, rodzi chwasty. Nawet palce jednej ręki nie są równe. Nie buduj domu na piasku. Nie ma gorszego zła od pięknych słów, które kłamią. Nie proś wilka o pilnowanie owiec. Nie pytaj lekarza, lecz tego, kto zachorował. Nie zmienisz człowieka o nieczułym sercu. Niedobrze, kiedy pies posmakuje rzemienia. Niedola ludzi jednoczy. Nieszczęścia są najlepszą nauką. Nikt nie jest tak stary, aby nie mógł się jeszcze czegoś nowego nauczyć. Nikt nie jest tak śmiały, jak ślepy koń. Obmowa jest bronią ludzi słabych. Od słowa do czynu wielka droga. Orzeł much nie łapie. Ostrożność powinna iść w parze z odwagą. Pilnuj swego języka, szczególnie w czasie uczty. Podaj rękę temu, co pada. Pouczać innych jest łatwiej niż siebie. Praca jest matką chwały. Praca nie hańbi. Pracuj, żeby jeść, a kradnij, żeby mieć. Prawdę trzeba wyrażać prostymi słowami. Ptak lata wysoko, ale pożywienie znajduje na ziemi. Puste worki nadyma wiatr, bezmyślnych ludzi próżność. Ranę zadałeś, ranę otrzymasz. Rolnik uprawia rolę, tak i filozof filozofię. Rozsądek czyni życie lepszym i szczęśliwszym. Siła konieczności jest niezwyciężona. Sławy nie kupisz pieniędzmi. Słuchaj cudzego zdania, ale nie wyrzekaj się własnego. Smutek jest drzewem, a jego owocami łzy. Szmaragd nigdy nie traci na wartości na skutek braku pochwał. Świat jest drabiną, jedni po niej wchodzą, a drudzy schodzą. Ten może rządzić innymi, kto potrafi kierować sobą. Ten się drapie, kto ma paznokcie. Trudno być dobrym człowiekiem. Umiejętność życia jest największą sztuką. Umiłowani bogów umierają młodo. Uratuj węża zimą, ukąsi cię latem. W nieogrodzonym ogrodzie, bezpańska kapusta. W szlachetnych sercach nie ma miejsca dla zawiści. Ważniejsze jest nie zwycięstwo, lecz właściwe wykorzystanie zwycięstwa. Wchodzi się na szczyt góry nie żeby zobaczyć niebo, lecz równinę. Wdzięczność cechuje ludzi z dobrego kruszcu. Wielu oskarża morze, choć wiatr zawinił. Wilk muchami się nie nasyci.
Winnica potrzebuje sadownika, dom gospodarza. Wszystkie świnie mają podobne ryje. Z rodzicami można wygrać tylko cierpliwością. Zamykaj drzwi, gdy chcesz, by sąsiad nie był złodziejem. Zapalaj kaganek, zanim mrok zapadnie. Zasady są dla ludzi, a nie ludzie dla zasad. Ze złej beczki nie ma dobrego wina. Cierpienie jest nauką. Dyscyplina jest matką dobrobytu. Nasze smutki są radościami naszych wrogów. Nie ma gorszego zła od pięknych słów, które kłamią. Nikt nie jest tak stary, aby nie mógł się jeszcze czegoś nowego nauczyć. Pouczać innych jest łatwiej niż siebie. Prawdę trzeba wyrażać prostymi słowami. Ranę zadałeś, ranę otrzymasz. Siła konieczności jest niezwyciężona. Ważniejsze jest nie zwycięstwo, lecz właściwe wykorzystanie zwycięstwa. Boga nie można oszukać. Często cierpienia dają ludziom pouczenie. Czym skorupka nasiąknie za młodu, tym na starość trąci. Duchowa doskonałość jest lepsza od fizycznej. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Grzecznością więcej wskórasz niż surowością. Im mniejszy rozum, tym większa zarozumiałość. Jedna jaskółka nie czyni wiosny. Każdy z nas nosi dwie sakwy, jedną z przodu, drugą z tyłu. Do tej z przodu składamy błędy innych, do tej z tyłu nasze własne błędy i dlatego ich nie widzimy. Kto ma dużo wrogów, w potrzebie nie znajdzie żadnego przyjaciela. Kto pragnie więcej, traci to co ma. Kto pod kim dołki kopie, sam w nie wpada. Lepiej biednie u siebie, niż bogato u obcych. Lepiej umrzeć od razu niż całe życie spędzić w strachu. Marne jest życie ludzi, którzy kłamstwo wyżej stawiają od prawdy. Największy jest ból, gdy rany zadają najbliżsi. Nieszczęścia temperują ludzi. Siostrą rozkoszy jest smutek. Słowa mogą być czynami. Tylko jeden, ale za to lew. Wielka nienawiść łatwo nie ginie. Zgoda buduje, nienawiść rujnuje. Zawsze istnieje człowiek bardziej cierpiący od ciebie. Z niewagi, które zadaliśmy, ważymy na innej wadze niż te, których doświadczyliśmy. Zniszcz ziarna zła, bo wyrośnie i zniszczy ciebie. Dla krótkowidza i strach bywa drogowskazem. Dobrych ludzi nikt nie zapomina. I czarne włosy posiwieją. Ironia jest potwierdzeniem pustki. Jaka wina, taka kara. Kiedy gniew zawładnie tobą, trzymaj język za zębami. Miłość to blask słońca, dar losu i piękno chwili. Nie wszystko można w życiu zdobyć. Trzeba raczej wybierać. Niedola ludzi jednoczy. Przyjaźń jest subtelną rozkoszą szlachetnych dusz. Uroda cieszy tylko oczy, dobroć pięknym cię czyni. Złoto nie śniedzieje. Złoto potrafi zabałamucić nawet uczciwego człowieka. Chęć nadmiernych zysków powoduje utratę tego, co posiadamy. Człowiekowi mądremu cała ziemia jest dostępna, gdyż ojczyzną szlachetnej duszy jest cały świat. Człowieka ocenia się dobrze i źle nie tylko ze względu na to, co robi, ale także ze względu na to, czego chce. Człowiek jest małym światem. Ciężko jest być zależnym od człowieka gorszego. Dusza to rodzaj ognia, który ożywia ciało. Jeżeli ci trudno zrozumieć pochwały, to uważaj je za pochlebstwa. Jest wielką zaletą myśleć w nieszczęściu o powinności. Kto nikogo nie kocha, ten przez nikogo nie jest kochany. Kto szuka dobra, z trudnością je znajdzie, ale zło znajdzie, choć go nie szuka. Lepiej kontrolować swoje błędy niż cudze. Ludzie błagają Boga o zdrowie. Nikt jednak ze śmiertelników nie myśli, że zachowanie zdrowia leży w jego własnych rękach. Ludzie stają się dobrzy przez ćwiczenie i praktykowanie dobroci, rzadko zdarza się człowiek dobry z natury. Mądry jest nie ten, który martwi się z powodu niedostatku, lecz ten, który cieszy się z tego, co ma. Nadzieje uczonych są pewniejsze niż bogaktyn twa nieuków. Naucz się wstydzić o wiele bardziej samego siebie niż innych. Niecennego czynu nie ukaryją piękne słowa, a oszczerstwa nie zaprudzą szlachetnego. Nigdy spros niewolnik pieniądza nie będzie uczciwym człowiekiem. Nie staraj się zrozumieć wszystkiego, bo wszystko stanie się niezrozumiałe. Nie pragnij wiedzieć wszystkiego, abyś we wszystkim nie był nieukiem. Nie warto by żyć, gdyby się nie miało ani jednego dobrego przyjaciela.
Nie zalety ciała i majątek dają szczęście, lecz prawość charakteru i zalety umysłu. Podziwiać należy wielkie czyny, a nie wielkie słowa. Prosta droga najlepsza. Jest wielką zaletą myśleć w nieszczęściu o powinności. Siła i piękno są darem młodości. Są tacy, co rządzą miastami, a są niewolnikami kobiet. Spośród rzeczy przyjemnych, te radują najbardziej, które się zdarzają najrzadziej. Trud podejmowany dobrowolnie lżejszymi czyni trudy spros konieczne. W rzeczywistości nie poznajemy niczego, ponieważ prawda kryje się w głębi. Zazdrosny sobie samemu szkodzi. Zwierzę zna umiar swoich potrzeb, ale człowiek nie. Życie bez radości jest jak długa podróż bez gospody. Żyjemy nie tak, jak chcemy, lecz tak, jak potrafimy. Alkoholik i abstynent popełniają ten sam błąd, traktują wino jak lekarstwo, a nie jak napój. Bez przynęty ryby nie złapiesz. Bezmyślny dzień to stracony dzień. Cierpienie jest nauką. Cierpliwość jest kluczem do szczęścia. Co zrobisz dobrego, co zrobisz złego, wszystko do ciebie wróci. Czyste niebo piorunów się nie boi. Dobra rada zaczyna się od milczenia. Dobre słowo leczy smutek. Dobre słowo nawet węża wyprowadza ze swego gniazda. Dom bez książki to dom bez okien. Duży rozbieg, mały skok. Dwie głowy nie mieszczą się w jednej czapce. Dyscyplina jest matką dobrobytu. Dzisiejszą złość przenieś na jutro. Gdy płonie dom sąsiada, pamiętaj, że twój jest też blisko. Głębie duszy mierzymy wielkością myśli. Głęboka rzeka nie huczy. Głupi człowiek ma serce na języku, mądry język w sercu. Gwiazdy błogosławią mrok, bo on pozwala im błyszczeć. I czarne włosy, posiwieją. I Herkul nie poradzi przeciw wielu. Istnieje tyle rodzajów szczęścia, ile ludzkich miar. Język nie ma kości, ale kości łamie. Język prawdy jest zawsze prosty. Kłótnie zakochanych są jak wystrzał, krótkie i głośne. Kobieta jak figę szybko dojrzewa i szybko zasycha. Kobieta woli mężczyznę bez pieniędzy niż pieniądze bez mężczyzny. Kobiety i karabinu nie powierzaj obcym rękom. Kobyłkę najpierw trzeba pogłaskać, a potem ujeżdżać. Kochające serce zawsze jest młode. Koło, które się obraca, nie rdzewieje. Kto bije swego osła, krzywdzi własną sakiewkę. Kto chce być szczęśliwy, musi zostać w domu. Kto ma złą żonę, na pogrzeby nie musi chodzić. Kto przestaje być przyjacielem, nigdy nim nie był. Lepiej być ściganym niż więzionym. Ludzie znają teraźniejszość, przyszłość znają bogowie. Małżeństwo jest złem, którego się wytrwale szuka. Mądry rozumem się zdradzi, a nie wiekiem. Miej zawsze przed oczami koniec swego życia. Na cudzych plecach nawet 100 batów nic nie znaczy. Nadzieja podobna jest do kotwicy, ratuje nas, ale nie uruchamia. Najgorsze rządy są lepsze od anarchii. Nasze smutki są radościami naszych wrogów. Nawet dobra ziemia, gdy leży odłogiem, rodzi chwasty. Nawet palce jednej ręki nie są równe. Nie buduj domu na piasku. Nie ma gorszego zła od pięknych słów, które kłamią. Nie proś wilka o pilnowanie owiec. Nie pytaj lekarza, lecz tego, kto zachorował. Nie zmienisz człowieka o nieczułym sercu. Niedobrze, kiedy pies posmakuje rzemienia. Niedola ludzi jednoczy. Nieszczęścia są najlepszą nauką. Nikt nie jest tak stary, aby nie mógł się jeszcze czegoś nowego nauczyć. Nikt nie jest tak śmiały, jak ślepy koń. Obmowa jest bronią ludzi słabych. Od słowa do czynu wielka droga. Orzeł much nie łapie. Ostrożność powinna iść w parze z odwagą. Pilnuj swego języka, szczególnie w czasie uczty. Podaj rękę temu, co pada. Pouczać innych jest łatwiej niż siebie. Praca jest matką chwały. Praca nie hańbi. Pracuj, żeby jeść, a kradnij, żeby mieć. Prawdę trzeba wyrażać prostymi słowami. Ptak lata wysoko, ale pożywienie znajduje na ziemi. Puste worki nadyma wiatr, bezmyślnych ludzi próżność. Ranę zadałeś, ranę otrzymasz. Rolnik uprawia rolę, tak i filozof filozofię. Rozsądek czyni życie lepszym i szczęśliwszym. Siła konieczności jest niezwyciężona.
Sławy nie kupisz pieniędzmi. Słuchaj cudzego zdania, ale nie wyrzekaj się własnego. Smutek jest drzewem, a jego owocami łzy. Staraj się poskromić cztery rzeczy: żołądek, sen, popęd płciowy i gwałtowność. Szmaragd nigdy nie traci na wartości na skutek braku pochwał. Świat jest drabiną, jedni po niej wchodzą, a drudzy schodzą. Ten może rządzić innymi, kto potrafi kierować sobą. Ten się drapie, kto ma paznokcie. Trudno być dobrym człowiekiem. Umiejętność życia jest największą sztuką. Umiłowani bogów umierają młodo. Uratuj węża zimą, ukąsi cię latem. W każdym miesiącu, który ma literę RPI wino bez wody, a w każdym bez RPI z wodą. W nieogrodzonym ogrodzie, bezpańska kapusta. W szlachetnych sercach nie ma miejsca dla zawiści. Ważniejsze jest nie zwycięstwo, lecz właściwe wykorzystanie zwycięstwa. Wchodzi się na szczyt góry nie żeby zobaczyć niebo, lecz równinę. Wdzięczność cechuje ludzi z dobrego kruszcu. Wielu oskarża morze, choć wiatr zawinił. Wilk muchami się nie nasyci. Winnica potrzebuje sadownika, dom gospodarza. Wszystkie świnie mają podobne ryje. Z rodzicami można wygrać tylko cierpliwością. Zamykaj drzwi, gdy chcesz, by sąsiad nie był złodziejem. Zapalaj kaganek, zanim mrok zapadnie. Zasady są dla ludzi, a nie ludzie dla zasad. Ze złej beczki nie ma dobrego wina.